Rong me kartum chilang si chipong sa zira tawar ka selam. Karbi lamet amay hamren aro pen kachengsi executive amay padopon. Don Bosco High School Amkachi along kedo Bharat Scott and Guide atum social service mati community service asai kedeng. Kardom kad news abirta thanbang nili arun lekthe non birtang ton pen arjiktha. Rong kacheleng atwara thai pen athai akele kehe no langdam si chiti ni phai trok arni chipong sajira rong ame karatum harlong sangtia duk thoksi tawar selam. Chipong Sajir Village Development Committee lapen rong asar thia tum chiti ni phai trok arni akele kehe no atwara long harlong sangti thoksi chipong sajir atwar chidam chewang michit an selampon. Rong ame kar atum tangka ka chirung pen kasalam laso atwara long rong asar the ram teron chipong Sajir Village Development Committee amai phu hem chandro teron kongchun bang engineer lokinath teron lapen rong ame kar atum chirap chetodum aning kanwang lurulang so aroya langkit he ajok chipong Sajir atwar ingrai bomlo laso kangraya dim prabjin pen salam nangji pusi chipong Sajir rong ame kar atum Karbi Autonomous Council apan chuningri lapen tawar cholang. Mahamaya constituency ke parlo Borgonga polling station along chiti ni 5 nikang sampor phai ke thama porpen mai ke badopona birta pherangke James Milik pen birta nang pale. Mahamaya constituency angkang Borgonga polling station along yam lungsing teron pen mai padopon mujasing rong hang pen kachari pona mai along aluhi sarpua man pen yam lungsing teron chetong dun manpeng aluhi aman pen BDC chairman Orson Rongpi chopha aluhi aman pen BJP mondol ame phu purno engki Kongchun bang babu tisola pen abarem BDC chairman Longsing tok bipen anparta Mahamaya BJP along manpeng ke do ke theke dinga tum chitong dun labangso amaya long mayalam thepen aluhi ke pachni mujasing ronghang pensi apor and ponlo alangli siningang tong dami julo kasi alangli formal berdiri tu bangso nili lampan te apang mini isibek dami kado hutang pen anamalo tirjuli hampi keceli do Mayalong ongdung BJP klembang phubang phiatum chetong dun labangso amaya pen arnam kardom atum aphan longnia mondir pen tin ban pho sonsi arong tin atum phanta longhonga so jon thom pen jon pho anta keron pon padu lake rong rup ajo nimarli atum aphan kapaching thurawar sailo pusi yam lungsing teron pen lamthek kejai padu anparta men taro arong pen ke hai arong ada korkanthi adolong mesen kaselam ji aphanta hada garada tumpen kachuning ripadodun Karbi Cultural Society hamren hawara mayalong aningkan ongdung amai phu arphu ki khia bang phu hamren harlong joe ronghang arong amekar sarthetiton kedam tang chiti ni phai ke thom aningwe por phai ner kebra chiti mapor asangte jutkok si apisu asu adonarap lapen ajirpo jirpi ya phan sai jok je pen cheu tikang si chomrong me sangte chingthum dam juilo alangli kisias hamren hawara mayar lo kaduk kawe aterang ingkoira sirkep aphandore sangse pen kapangri pangdona sai ke claim gachapaduk pi kabang phulo Karbi akhai ajutang jubat nimrokom luntumo pindeng sumpot la pen mirdong prakso kabirti kabirton asai thithi burbur ke claim la ke hamren narat atum chini pame hemprega farman ka song along ta alangli ke arni wang pen rap ki duk kisung arni wang arni arve charsilun pen ke klema bang phulo bonta ke dam tang there poa ke chenga chiklo molom pen prek check aw ke so ke long lok achok difu medical college and hospital along se ka chelang aphan che ponlo bonta keso akele thetan thupi ka jok nogong mercy hospital along che pon thulang haladak setame keso ke meang thek ka vedet lapen dihin ka dure det ajok mithang hem chewan si pinangan arni dosi amek chilo chitini 54 arni adon arab chitong pet pen alang liphan mian pitang lo hamrena rong supi pen pherang ke hunno kro pen nangkelo abirta
Karbi lamet amai hamren aro ningkan suri hini reng koi pen ingkoi resia baha abang phu kimi invited pen chitini phai pho arni kechengsi executive amai hamren fishery training hall along kepado pona birta pherangke hundor kro pen birta nang pale ada porphai kresia porpen sar hemari teron mai phu Karbi lamet amai hamren aro pen mai chipahim phu ponsi mai ke pha alam the chunbang Robinson terang pen si than parjupon mai long Karbi lamet amai tiripi amai sar Bidyaram rongpi icon timung pila pen rupsing teron atum chitong dun nijang Karbi anglong lamet amai phu khorsing teron chitame maya long chitong dun pen RDP dun pinia mai pen kewang jelang ani kopi PC sai kedeng ponjimap aputhak chingki chingwai patepon Pini kechengsi executive amai pen lamrai ki kripon lake Karbi lamet amai asa hem kachik tomo marjong kabirti la pen phurkimo kaching thumai hui henlo anparta kewangji chiti ni phai cap arni nijang Karbi anglong lamet amai ningkani si kepleng arni hamren along gitalon jia phan kisik kedang alam the chingki chingwai pon Dong mukak thongrok be college abari ma principal Dr. Mulan Chandra Hira azir dingklui pen penanga keso pen kachesonga phi kopai kelang no pen keso pen remdet si arong chewai jilo thanbang githe arani arni kangsam porphai troksi ra chitima pora hutsi alanglia chithe cheo nanglo alangli saktet ki ega pora huda por an ke arta ningkan throkke brai siano thongnok be college kangpu cheng hut alangli pinang kachepaduk amodo laso ajok alangli pirthe dutti ka hut sitami radatum alangli phan manpeng pipik thanbang Dr. Mulan Chandra Hira alangli chor thanbang pi asokpo banghini penpen penang alangli phan ke kroyarat aphan cheu tekangsi sangtet ke dorde kachong thumdam damjuilo hira asang ho kachewai joya jok Karbenglong arlo ningduk ainghun si hukplang asanlo kat news a pherangke raju ka tharpenangkelo abirta non malam so poraphan birta mungton pon eksinang Want to increase the productivity of your crops or thinking to buy machinery tools and agricultural equipment? Here's the one-stop destination for your needs. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited is here to fulfill all your needs. Here you will get 3 wheels auto rickshaw, auto truck, tractor, power tiller, tempo, etc. Facilities and tools available are water tank, 2-wheel farm hand tractor with reaper, H-wheel, land leveler, cultivator, rotavator, hydraulic trailer, etc. For loan facility and further details, please contact at 7002045078 or 9854923592. Hanse Agricultural Machinery and Tools Private Limited and Hanse Automobile Private Limited, Rongkhelan, Difu, Karbi Anglong. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise and the Hill Areas Department. A glorious one year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Kanj Shopping Mall, Difu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Dihinamo phi puthot birta long wangtulo West Karbi Anglong Amri constituency ke parlo Don Bosco High School amkachilong kido Bharat Scout and Guide atumpen social service mate community service asai ke deng pona birta pherangke pira tane pen nonjong birta nang pale Bharat Scout and Guide pen AR Lazar Commissioner of Kamrup Metro pen Alam Scoutmaster P. Ratane Lapen Principal Father Solomon Atumaphan Than Pachini si Piniarni Sang Dali Lapen Sabun Birsing Kiang Kang Malom Adon Dam si Kiron Asai Kedeng Lapen Sorkar Pen Kiron Pon Sang Kachudeng Arada Tumaphan Setame Max Lapen Sanitizer Taron Pon Lan Chotakeli
PWD Main Road Birsingki pen ulukun chiadak tower ligbuk ligwoi dokok pen ajok Scott and guide atung contractor pen arlong sang tiroi si ligbuk ligwoi along pe plengpon kedam tang achiklo lockdown kisikjit ahut sitame sarkar pen sang dali kiron pon along ta chapaduk dun sik kemdun rinti amethang akai chematha the sirara tum ke cholong nang ji pumatha si kedam tang AIM lapen Bosco reach out pen relief materials doan ta chepaduk chepalak pen si sai kemdun lo Don Bosco Scott Trove lapen guides company atum penangan kaching thura sai lapen skill development aputhak tame ka Charlie pon pado lancho takali life discipline lapen self esteem pen danglok ason sai keme kedam tang arni an klempon kedam tang arni Nasik Mumbai long national level ingdeng kriketom Boskuri kem along sitame penang an kachapate along ke first match golden grade certificate chipalong dun rinti competition son trainer cap angbong pen son crep hoke golden grades lapen lapuan ke silver lapen bronze grade certificate chipalong dun lo bharat adet state ke doan Scott and guide Khachapate Angbong Don Bosco High School Amkachi Scott Trop Lapen Guide Company Atumaphan Langprong lo Assam Guwahati Province Aphan Assam State Lapen Karbi Long District Aphan Tame Nongme Asa Palong lo Halaswarni Amprang Anat Kedambo Mahut Pining Labang so COVID-19 Penajok Ason Asona Kem Kidoji Aphan Katikuk Dokok Ason Si Teklong lo Mini Boskore Assam Arlo Angbong Ning Sipen Ipong Scott and Guide Kem Tame Don Bosco School Boko Lapen Don Bosco School Pan Bazar Guwahati along aningkan wang tame cepate dun bom lapen nong etame long dun Dipurong khilan Don Bosco School adung along the tidy town pu peri ke chok akulat ing pupon tanglo Karbi anglong arlo along mesin pen peri ke chok akulat the tidy town henlo kibi kecheng silang Dipurong supiarlo an home delivery our site piponji pusipachini pon peri ke chok akulat kang pupon ahut Karbi anglong autonomous council deputy speaker Rites ing hila pen ia momersing ti suatum arideng pensi bhomtar ni ing pupon lo Karbi prime time bang lapon si kang ton peglo domi thagme kurwang thu